Penap abangke dampo apot jo, pini abangke hem tap alongsi mane jo lahai. Pineapple juice nang pujalo. Ake vai lang jo, sitame dokpik. Phrek-o local hem apot ho. Angsong si dolo non abangke. Penapsi laso video abangke add pon. Sir, hem ini lok ma chinghon dun jo. Song song la dun toko athe tho. Nanglitum cholong ma cholongle ma korlo lo ja chumi odi. Yo. Lo lo jalo di. La toko athe dolo. Han danglo dun jo, behendi jalo tin ase bor bor anglo dun thai. Henru lahai ra dolang han hala pipi han the dolang bo. Kithik damlo la. Hem kedampo arni lo, pini abangke. Si breakfast abang chote kangpo, anke damphitpo jo. Breakfast nang ta ok do, nelitum ke broiler ok do, pipi ni jo, menthu chutney do. So nang ke, alu hi ateng lo nang ta, hem chevang ta. Nelitum pen nang kedun. Dang rapet, jalo jo. Khali kechele. Khali kechele. Ai. Khali kechele, khali kechele, khali kechele, khali kechele. Nemo, nemo, khali. Nemo, nemo. To, main to. Khali kechele. Sago huna. Aya. Khali kechele. Ne. Khali kechele mane bang tho. Pini ke lahan lang pamong sami. Lang malang roi lo. Kedampo non abangke lasi. Langchinglu dampo. Diphu chedampo pejalo. Sir, behem lo hala ke. Anke Langchinglu adim abangke dak lo jo. Delok dolo. Kedam ning ke lapu pen lo hedi. Latum ke inglong an senai do puja. Jo. Langsong hedi. Nang senai do. Dak mata hedi Langchinglu me-olo. Chelem mata ning dokpikpik bonta nijor apot anke. Sama. Lang manga chething ur tik jo. Ai lom si Langchinglu lo nelitum e. Nalo nangpaklang kle sitame pini kedampo pusi nangpaklang kono nanglitum aphan sitame hedi. Pen dampo. Number tumi ke lason along jo kardo. To. Gunda lot love jar bonte. Arlong tur kloi tam ke. Bojar, good morning ho. Pini manja bojar. Chalo. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel, Vishal Vlogs. Pini abangke nelitum tame hem an pangno thupo pejalo jo. Jirpo hem pen bag to ke kar dik dik jo. Pitong van lelo ne thang chini peno. Bo thang kara bag ta chivan ri abang lahai achoi pen ajoine si nangthap dun duklo ne long thuke. O mat mat ko la beta kar dik ong lo jo. Anke han anglo dun thodak inglong han henru, henru ki-ik, anke behendi, dongkek. Dam thulang, lok ante. Lok ni de. Kardom de, lok mo bang thupo kangsam ahut. Kardom ni. Mo bang thupo ko de. Kaphire jo hala ke. Oi, poisa tekang tha teman jo kusura ave ma. Elong, dulong la. Honte kadokave pusitame. Pangno thulang te mo bang thupo kangsam ahut. December alom da. Non mai kedam thupo pejalo, nelitum kebor poning ta dolang, konane adim, hichi bor pon rai lang pejalo, si lapu lang bo mai hem ke keli an de. Da, laso alang roi along memories dopo, lang achinglu. Ening he. Chemon tha e po, sapso. Yo, school tame over renti lo, bang renti lo, lasi. Be hem bela punang sun lo. Kedam an bela yo. Sana be. Ening nang e. TV kang tung ke chenang. Oh. TV kang. Emotional do tiko. Ehem pen ke chiu tekang sudah bang ke. Netum Langchinglu ver adeng lo adap ik te di be. Sono, lahai adeng ke ning chematha meme ko. Oh, memories. Yo. Puta me lang mepik anke survey anke ning thanong mate di. Dong mepik dong dong yo angsong si do ja. Kalau teman nong si bang lo la. En lo. Diphu town chelo rai nang bonta. Chalo. Aku bakal. Oh, sa bagan nanglelo yo. Non abang ke Silonijan an le dapo. Lasi tang tekang proi. Ata abin lang ho. Eh, be, kaisa laga? Bo, bag sek bo, pura suit boot. Anke lahai lang ke sa. Avelo theklonglelo anke Silonijan an dolang. Ana lo anke sa bagan lo damlang don atum. Ivi tang pusitame do yo. Helmet chiklok lelo de, ne ade ta lang ngo nang le tu. Lahai paklang po. To lahai ke sa sai de lo yo. Theklongle atum si nangthan cho de. He theklongpo he. Mungkin itu la chinilo ko nangthan are ri punang puri. Nangtum ke hai ong ong komarli nangphere ong nangtum ha. To. Kivi tang asa tame dolo. Kivi lok lok lo chu hala manta monit do yo. Ya ho. Kivi lok lok lo. Ili na nong si ingkoi 16 rupees lason vet ho jo. Hai kivi tang lo yo. Sarbu. Sa bagan nangji pen. Pura anglong pen masi sa bagan pu jalo yo. To mohor nang ne anong ke. Mohor chine pen pu to. Dak pen pai kedam thupo. Sa bagan jo. Pura. Sangnim tan hailo. Sana be. Kilik he, 1 week pen ephong lik me pu jadi. Sana jat ho. Sa abang ke di. The u tong ke daily le lik ta dolo di. Abagan the pikpik tong ke, oh. Oh, lapu na lik phit, lik phit tang pa jai. Hapu na kilik, hapu na kilik sek lapu na chingjok bompo. Lapu kilik sek hapu na chingjok thupo jo. Sana lo. Mane ningkan sita longthor dodo ma, dodo ma mans avedet lik nodak kaching jata. Ningkreng ho bai long sung. Kom di, kom di non barikha kachingjok apor hela si ke-ong mati. Damak da. Silonijan nanglelo, dak pam ipon koi. Bike abang. Na pam lang bo ba. Kimi odi ko. Nangtum nangro re pu aphan so. Tani nangnam pidam lok lo. Pen si dam lok ma ning karong lo. Labang ke aning kethu lok lo. Pachu ka ning karong na aning kethu. Non abang ke, konat hako, Deopani di. Deopani amandir ta mele dapo, tovar keding along lo yo. Keding so le so tovar ke. 1 kilometer bak do ne non si langpon na. Lang, Google along le lang ke, do ye, tame, on ba men men mak keng khana ke dala. 4 kilometer, 5 kilometer ye, do se. Alam dak koi bo. Alam dak koi di. Thande lang das na. Net ta ave lang iphan ta. Dak kilometer dong seng lang rong. 46 pen 47 lo yo non 1 kilometer alo. Itum ke nangtang aso tovar keding. Kan dulu, kan pore. 6 kilometer an lo yo, kevang adi. 6, 7 lo song bong lo di. Yo, Deopani ahi chilo lake, Deopani mandir hap pulo mati. Mangke Deopani ari jap tame para lo. Nangke lapu lo kelepo. Kenal hanjang langsung lepo bongke. Chalo. Vangbo, vangbo ba confuse lo. Padan vanglo, lapu nangpar thuplot la, alamai lapu Dimapur dang tovar hedi. Memang ke right side si dam nangkok lo. Halapu pen vanglo, tovar ke Mesoding vanglo, anke Nagaland asi parplot lo. Anke lapu nat Hanjanglangso pen lapu right side nanai so abang ke rong tovar nang mati alam abang ke, ma rong tovar bon pulam lo, hapu tovar ke mena sedun rong lo. Tame lapu anglelo, lapu than chetong, ale le, lapu than ingbochok lo bon to. Ladak ke sang mi-u ha, be. Gorom poi ma. Bang ingsam dom mat, be, gorom poi mat. Kali bike ke bang ke ingsam tu dom mati ko, lasi dak ke ahok alam sa ahok lo than di. Pikang lo ingsam dom pu than bo lima la. Gorom poi ko. Oh, gari bek bom ke ingsam dom lo. Anke, oh, anke non sang lo, anke gorom poi lo, lim ta. Arnisi nelitum Dillai Langsun kelang dam hedi, laso atovar nanglelo yo. Tapi pine HDP tho, HDP nanglelo alam abang ke. Hoi, salo, dak an nangkevek ke. Ko access de, Dillai pen dak Manja an ke helo ta he. Non bai Manja nanglelo, Manja isi pini ma. Manja isi lo mati di lasi, dak but pon free pujale yo. Brand showroom na lang pon free. Brand showroom na. Chis koi jeme yo. Alam abang ke pini. Emena adim set bag chubi lang pon ta hedi. Isi bak dokan along anta longle, la-an lo Manja ahi chilong. Ko parok tum along karju hala, permanent dokan, permanent dokan jo hedi. Mane bilang bono la-an ta me yo. Bhara nangpidet pu banda bulon ta, risk nai ne. La-an lo. Ningkang lap lo. Ini se mena adim bulong lo. Isi dak lan adokan do chek, lan lahai kejor hedi, laso dokan along mang kroi chet, lata bang ke, seta me dak bang kroi chet lo. Non abang ke lapu arlo yo. Brand showroom na si dam bomlo non abang ke. Yo, pura brand showroom ma mepikpik lo, salo. Yo, lo di nang ke-ot sik lo bo. Lasi kangvai lo lo only phuke vet ho don tom. Ama ape cholong thekthedet. Kangvai lo ta me-o. Pipi ma nang nai dola lo. Puma dolo ajo ason son dolo yo. Kena an monit do hedi. Pelang ato. Disney collab. Do, Uniqlo along ale lo yo, thenglo. Keme seso le lahai si phokep side lo don to. Manja bojar, jui bom dak si yo. Kena an bonda po he non abang ke. Do la tang elong kangvai long kangvai. Longle hadak longle. Hadak longle. Dam bon non abang ke nam pon doplo hala puna si dolo. Bag nam se non. Nam pon doplo, anke dak pen dampo. Ada rong yang pali pet pola bag do adim. Ada le sitong nam pirang lo, gorom. Ada kangchor lo. Finally guys, nanglelo. Dak rong yang. Bag se nang chinghor dup tap yo latum pusitame. Han tang ludung o ni tum. Hadak mana chinghon dun ong se. Tu khabi niki? Oh. Nanglelo. Karena me. Doche bang. Nanti nanti lo. Tuke hola pen hola hola delo. Wah, acha. Chophi chat lata. Salam ti. Manja brand showroom pen vanle. Itang ke double akam bolo kana. Saya si program lo yo, ka gorom ong. Survey han thak lo lo hadak man ini lok nai lo do na ha. Thak lo lo yo. Non abang ke, cho, dress hai dak pen si change ponpe. Dak si pajut koko, don tom lasi. Kadokave han pusitame choro lo, dak pen nanglang thorpot, dak neli neli hem kachevang an hadi. Choro lo, lasi langmesen mate like non lapen akimi nangtum subscribe non lapen nangli jirpo jirpi nang mesen non mo pong kaprek jong le chetong nang don atum. Non keding ke vlog thek long ron lo di nanglitum pusitame hadi. Lake pini ke last video lo, chuti lapen dak Diphu nangle penang dapat report lo. Bye bye. Nome thang me kado pusitame. Tata.